İçinde 60 kişi bulunan uçak nehre çakıldı. 12 kişinin öldüğü Tayvan'daki kaza amatör bir kamera tarafından nasıl kaydedildi bakın. Binaları sıyırdı, köprüye çarpıp nehre çakıldı. Tayvan bu uçak kazasının şokunu yaşıyor. Air Asia Hava Yolları'na ait ATR-72 tipi yolcu uçağı Tayvan'ın başkenti Taipei'de bulunan Songshan Havalanı'ndan kalkış yaptı. İçinde 55 yolcu, 3 hostes ve 2 pilot vardı. Uçak Keelung Nehri yakınlarına geldiğinde irtifa kaybetmeye başladı. Kuleyle bağlantısı kopan uçak binaları sıyırarak köprüye çarptı. Daha sonra da Keelung Nehri'ne çakıldı. O anlar amatör bir kamera tarafından kayda alındı. Kazada en az 12 kişi hayatını kaybetti, 48 kişi yaralandı. Uçağın düşmesinin ardından Keelung Nehri ve çevresinde arama kurtarma çalışmaları başlatıldı. Uçağın düşme sebebi ise henüz bilinmiyor.